Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakbu taram nokjari ngasi amuk laubirasi Ngamba taruk suba tangka phana bu khallabadi pumnamak phana uba ngami yeknabana tawrakpa fawba phana khallabadi afabani haina khanba ngami adubu phattana bu khallaba aibu nushiba mina nungsina aigi phanaba hairakpadu phattaba lomda chingthoktuna khanba yai Pumnamak phattaba oina uba ngami pau tare Ngamba mana chatkraba matung yaifarelna thoibagi office ta lai haiba thoibabu senau haina sinaduna mi thamkrabani pau duma tai mikup khuding nakanda famliba angang singna mangonda pau tattana piri Ngamba mapan thongda asawbu thoktrabasu nungdadi yamna saure Mana hojikta hairambada ngariba wafam ama magi mamangda tauge matagumna tauriba mong adu ma yamna luna khanjinkhre Yaifarelna thoibagi office tagi thokiba ikui kuidana ma pau mari mari faunadana paper da haptringai tarabani Chatkadaba taugadaba mathau pumba amata chithadana tawi meeting tauduna mayamda magi apamba phongdok ami Asawagi mami amata tahandana pumnamak loina soft toraba matung mayumda hannaba haiduna tomthinda hairaga yumlomda chumtringna halai Walan ngangde magi mapamani su ngasidi yumda leirami machada wari khra saning mamali adubu machagi suksuk tokpa mongduda karisu haidre Ngamba magi kada laktuna pulliba taidu makut oiduna chingduna lauthoi aduga leiriba sofadu langshili Makwang metuna minute khra lepaba matung pocket tagi phone du laukthokuna number amada call tawi Kaile Gate manakta lay sir Tholakte Ngasai thorambadagi tholaktri sir Amadu su Lady sir mas tholaktri Mi kyari changki Secretary melayga makoy ani khaktani atopa ka nas loinarakte sir Oh okay ngahak ngayu chance phangbaga thabak pangtho Pani sir. Aduga engone inform tawa kawgunu. Okay sir. Tongana kana su khangandana thoibagi yumanakta lonami thadoktuna thambani. Yumduna sorok maya oibagi makoina wakhal oshiludabani makoidagi ngasaidagi message thaduna paw loribani. Asawbaduna Ngamba sanabu tanja fangbada kidnap tongnaba haiduna makoida sinabani. Fana kuira fawba tanja fangdi haina paw pire yaifarel na melayga loinana yumdudagi thokiba Ngamba paw loina tare Gate fawba thindokpa thorakpadu sana yarakte haibasu mayamna tamduna ma tare asawbana mang thaduna yum manungda changduna sanabu kana khanganda kidnap tawragi haina wakhalda khaladuna message ama thakre Go inside and bring her to me by any means you should bring her if not Message to ubada angang singdu mihun sudabani adubu hiram sida makoi professional oina tawraba ngaktani gari du gate mamamakta da thaujilaktuna khamlaga gari duna khara lumsinduna hai singna gate tu landuna chongsilai mamai mamit ningthina kupsin khumjingduna mamit manastingna manungda changlai yumdu koina koilei leiduna yengi Hana yumdugi structure khangduna manungda changakpasinate sanagi ka karambanu haibasu changa iba makhoi amata khangbanate Gari du thaunabagi ready tawduna ama lehoraga makhoi ahum changakpani makhoi nu sumangda kuichai chaiduna koyeng yengngai sanana modi modi thoraktuna tarang amada leibadu bada makhoi ahum ingit tawnei haifet uhanduna chingnahan si haibagi mawngda Thawoina amana mayaida chattuna lei sanani yengak pangaiduna sanana hek yenge khangbaga yumgi marum oiba mapa amada changsinduna makhoi humak lodi mathanta sanana thorakpada ahumdu ka hena haraubani tungda yumgi mi inarak rahaina ngehak yengbani kana sumatung inarak trabaduda changsinduna mabu fabani gari da hapchinduna mamangda famlibaduna phone laukthokduna message amathai mission complete sir Message to ubada Ngamba machilbanu chingkhatuna noi aduga message ama type tawduna halli Aigi farmhouse ta puro ai ngairamage Ngamba message to thakibaga prap kumtharai aduga yumgi meyai ka duda leptuna khonjal horapna Prem tamthin
Khonjal du tabada fat pai thoknarei Ngamba furit ki khudang du thekana. Gari so ma piro. Kai jatunya damba. Prem na hanglakpani Ngamba hanglibadu khumbagi mahut pisumani du sukchinduna oini yenglai. Prem duwa makata da furit khawdagi gari so du lakthoktuna pirei. Mana tongba white color dugi soni Prem na pirei ibadu Ngamba tomthinde yengduna. Asina tabamgi piro. Nakandagi amana changsinduna so mapirei Ngamba wa haida so du paiduna thokre mani hek thokibaga tomthindu tablapna. Kadaidano masina amuk kanam yawdubi chatisibo. Miwa amuk tanadana idiba. So pikiba paren so hairei. As kanam yawdana dambana chatkribsibo horen pharak tadana. Prem du fairen don sindu noina chairei. Nangna kaidoboino haibnida so do pikrido. Nangna pibino nataba ma pirona haiduri adui pibini gaino. Nangonda haibra haibnida do datom thinda haibni nangna he pasadana kaidoboi pirino haiba. Datom thinda so yawramoina engonda si pibini si kyam karage. Hai fairen noigi mathong marom khangdaba thage onabi mathong marom khangdana pangshita sippa nuksita yaba natene. Chalo nang lamtana ngairamani magoina ne huminawro nang malangbado. Yar he ningmak Tomtin na marak thalai tanjadu da Ningthoi du thoraktuna hangai. Nui dambana hauzik kaukridubu kaigino kadaida chatkre made. Nupi cheluni na chatkramni maibema. Prem du fatek ta khumai mayam du prem da loini yenglai isuk sukna duna prem du atai mayam di tokthoaga fairen sinduna. Khumodana dudie. Karino ni nuyani bo unabaya de hekta ngangna basibo. Hai Tomthin kaida chatkhe haibano nui dambabo. Tomthin don sinduna oina hanglai Ningthoi du Tomthin su tapna ingna khumlai. Hairamdri maibema gari so loroga chatkibani. Mafam so hairamdri aduna khangzadri maibema. Wado hairingai tanjada makutta pariba phone du ringking lai yengbada ngamba oirambaduda taha phone du oi. Damba ai ngasi halaroi ima khoida nangna khra hayo. Damba kaida wado haiba loidringai phone du kakre Tomthin Ningthoi di yengduna. Imaibema damba do ngasi yumda halaroina imaibema da pau haibiu haidana hairi. Nakhoi kanas yaudana mathanta kadaida chatliba mafamdi kadaidane haige. Hangba nangjaudri imaibema. As aidi unthokna wadorida. Ningthoi ituk tuk thana changkhre Tomthin du Prem di yengduna pisum suklakna. Nachindu yamna ngangngbra haibu sudattana ne aremana noibo. Khudom bithin duna hairam laga Tomthin manung da changkhre Prem du fairen don sindna isau langlaga. Harini ne se miwa tareba si ataigi nati nangna hei kusabagini. Yare malai manba nasak mangna yamna ahi pasadana ngangkano nangdi kai toge ha. Aidi kai dori ha tumina lepiduni nang dawna ahi pasadab dawhidi. Nangna hana ni so pirido hei pasari di nangni ne aikhoidi kona tawba khangabo. Marai du makha sum chathabaduda changuraba Tomthin du thoraktuna laptak leptuna tongiba chapalani du lauthoktuna ani du tamna langai. Langlakliba chapaladu amamamna makokta panba mananganda panbaduda araiba makai suktuna maikai thirei. Tomthin sukna yengduna leirambadu ubada mamai leiduna kaisulanjadaba saduna magi kada satsa changnaraki. Somda sanana ngambana famduna leiramba ubada kiraduna maninghanbada makoktu thongde yashinbaduda makhuna makoktu paiduna kine yengi ngambada. Ngambasu famlambadagi hogatuna khunguptu kokok launa tiles mathaktuda makol thokna chattuna sanatamna changsilai. Kaino nang kanano adu main tongno ai bukan biyo da jo ai bukan biyo baba ai bom takan biyo. Upai leita kapthorei Ngamba sakfam du hongda makhong du thangduna changlaklaga sanagi mangda chaplepi. Khuruna makunthaduna sanagi mamai manak nakna changsinduna mayadu chikduna yengi second khara. Sana sukiduna makhong du konsinduna makhutna konsinduna famlibaduda mamaidu upsinduna khangi. Nang ai masa khangbra.
Ngangduna hanglai sana mamaidu tapna non khatuna ngambada kini yengduna khommi. Khangi. Sanna sibagi manakta lepabadi nangsu chaina khra phangba tabani. Kaino ayumda chatke ayumda thinbiyo. Kap ngangi baduda ngamba pisumani di sukchinduna makut khudombiduna machinda thamduna. Shh. Aina nangbu mafam asida puraibase nayumda thinna banati tumilayo. Aingonda adumain tawbino ayumda chatke nakhoina thindrabasu ayumda babagi nakta chatke. Tumina layo harise nangondani tumilayo. Ai lainingdi ai kizaye ayum duina chatke. Kap ngang tawduna ngang badu lepte handakti ngambadu wa ngangda makhut yettuna lamduna sanagi lukhamgi masamdu maningda khangchingchingduna hairai. Yam ngangningbra ha yam ngangningbro. Ngambagi makhut khuchauduna paiduna chingi basamdu naraduna mamit ushinduna khangi sana. Ngambasu haifet induna thadok aga hogatli. Aduga phamduna leiriba sanabu khazik nontaduna nakalamada khangin inthokduna thongdu pocketagi so ma lokthokduna hangaba matung thokre. Mapandagi thongdu lok tokshinduna thanamlaga. Sana ngambana ilakpaduda makhada haithagi tawbadu makhuna ngaknaba honaringai thongdo mo hangdorakpaduda makokta thongduna yishinbaduda maraibaktu I khazik thoe adubu chaina faude kibene henkhre mikuptuda. Ngamba ahing chupadu machanga khidre kaduda sanasu thongjilda ngaduna ahing chupa kaptuna lele. Somda thoibagi yumdani nungtigi sanagi yahoba matamsi pung 9 swaido oibani hanagumna adumak leiriwoi khanduna kanasu hana yengnarude. Braden duty du afternoon tai haiduna mapaga mapanda famduna mamana chak thongbadu loibangai bu oina fami. Nachandubu hogatpa matam yorine. Hojik phaba hogatrisibu ngarang ahing chupa noigi Korean drama haido yenglera jalo. Yenghodabani ngarang ina changambada tumani na haihobani. Aduga kaigino hojik phaba hogalaktrisibo. Baba ai haudoge. Amta haudojo thengmalene namana chak loibana hanjilani. Hoi baba. Braden du mathakta machangi kada kakhalai nungtigi di thongdu manungdagi lok adumak tawbani. Adubu ngasidi lolamdre maya khazik kaduna leibadu ubada Braden du machinda soli. Hogakrajalane si ngangsibo. Thongdu hangdoktuna manungda kauduna changai. Chan. Khumakte phamungdusu thupchinduna leiba phaijuk phauba machi lengamdana adumak lerami. Mana he konba teddy bear dumadi phamung mayai duda leiri. Braden bathroom leiriba domda mukchangduna kawi. Chan. Bathroom su thong hangduna leirambadu ubada Braden phone daukthokduna machangi number da dial tawi. Phamungdagi phone na ring khinglakpaduda phone du kakna amuk soli. Makada imai manakta lekrajalane. Wakal khana makada kumtharai kitchen da chak thongiba mama Ningthouji manakta changduna hangi. Ima chen kumtharaba. Kumtharaktina mabu hogakrabo. Kaino aina mai kada yengambada lehode aidi imagi nakta lekibu ningure. Kumaktine aigi nakta de mathaktaga lekiba jala. Ayumte yemkhige. Braden yumjaudu masinba thungna machenbu thirei adubu phangba kauba dumak leikidre. Yumgi miyoi mayam pakhatnare khangna chanaba sing phone tawduna hanglabasu khangi kauba mata haiba leikidre. Aroibada Braden sinthada call tawi adubu wari sanarami haiba natana atopa ahenba mata khangba ngamdre. Matha ka hena sanare thoiba magi nupiga machagada haidrabasu thamoidadi ngambabu yamna chingnare. Kana yahanda imungda changlaktuna Yaifarelda call tawi ahanba tawbada pairakte malegi number da muk tawi. Hello uncle kai leibirage? Sir leitabra ibema. Aikoi sardi meeting amagi wa ngangi. Oh kayam watlibage? Loisilakadore minute 5 mukki matungda loirani. Call back amta tawhanbiro hek loibaga. Pani uncle. Thoiba masadu leitadana Yaifarelgi call lakpa ngaiduna lei minute 5 mukki matungda call lai thoiba su call du fat receive tawduna. Sir kay lerage uncle.
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯠ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯦ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯣꯡꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯡ 9 ꯍꯦꯜꯂꯕꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯝꯃꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯅꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯗ ꯐꯣꯡꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯦ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯅꯤꯛꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯔꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯦꯡ ꯈꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯛꯂꯦ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯖꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯦ